Indako. Banana. Muri bulungi. Mwebale banana. Muri kubi. Ruwanga kwa bazungu. Natara mangu bashamwe muri kubi. Muri kugabira bakampera mu turukubi ngeje cya mukakariyere. Sheka hano. Yango nyimbitsi. Bani. Yango nyimbitsi. Kaiba. Mitako mango nyimbitsi. Bani. Gwe. Ite obasinamu. Roza ko urire. Nze ngennamu. Kana zire mu wali. Waria. Neba nange tune mbizi nyoke namba bayagala ku ababakana mu genda mu yirabe wali ewani sewagu. Embizi yibi. Ka. Ibaza abantu wano. Kaiba. Kunyuka. Aro. Wangi nyoko. Gema nyoko na uri nyoko. Kati mbinyoko wa. Sinze nyoko zeka era na uri nyoko. Kubanga integera yo ntono. Ya nyoko. Ate nage uri nyoko na uri nyoko. Kubanga integera ya nyoko. Ate wafana na nyoko. Gonyoko wani. Gonyoko wani. Nage nafana na nyoko. Ofana na. Nafana na nyoko. Katagara kwa tina. Era ngabonda bana nyoko yali afana. Ani. Nyoko. Kango buzi. Mami wanga fana na ngafana ne mbuzi. Mugambi. Ngagonda bafana na bweti. Mama obo yali afana. Nyoko. Nyoko. Kama gusanyo. Nawa gusasire. Kaiba. Banange. Soka kunibalize abantu bano. Banange mwebale kujja kurya imbizi. Bagarase bwato. Aliwo. Eno. Muri bulungi. Ebinyanya kube. Munazina. Anagenda kuzina. Bali wako Anagenda kuzina. Kaiba. Gonyoko. Genda bakuru. Genda yo. Genda ku. Hanze ni muri. Ugenda bakuru. Mbali kwekanye. Nero bachura leo sikole chinjawuro nimba tabulira mu kinyanya. Ikinyanya. Batera mu nagachumba. Nange mbakange. Njikwatamo. Tugende ku competition yo kukwata mu kinyanya. Tukubemu. Mtabureka nuzire wani. Abiri byakure mabiri. Kati no kugoroza ngo tabureka nuzire. Bindekerere. Oya. Ibyo gutabura wali. Otabura. Genda tabura mudogo gomanye ni doko bama tafari buroksi nzendeka. Nkube mu kinyanya na nombulire. Soko lindeko. Wanyi. Banange basabone banyabo. Buli mwaka amalanga kuli imbizi Kampala World Pokode nga tujireta wa tujireta oba bibatari tujireta nga buli mwaka mazima buli mwaka tujimbizi mazima ati imbizi cyari wo wabibona leo tugenda kuwano kumacha sawa meka ubutebe bugenda kuvaho yabare unavaho na chidamu Sinwari musino beni su tugera ku gipande bwo murabako omumani baba tariko kiriza cyengere kugutabulira wa sibwe kiri mikwano jana Nyanya erindako anange muka nemba de chayimba arese gulu aisima naye banange ebisiga tujja kubyogera naye Kaiba ndakuba binyanya namo abantu beri embezi tekuna mateka kutabira dala boti beri bizi teka tukubira bana karamba kubaka bano be bakama bafu kutama ngimbizi nawe kutakotama okuloleri kutama basinyoko kutama ka tunuderi kutama ngimbizi uyikoze musete wango
bino bye mwasoma ate muwakana naawe mbizi jangu kutamanya mbizi jangu kutamanya gogana abantu bate bagenda kujja kukanuzira poko joni nawe kati kutama gwe oyagala bajje fuuka mbizi kati komando gatagenda kuneyo banange bwagana timugenda kukanuzira poko joni noko kutamufuuka noko ate kutama sirika bano bajja kugana baziri mbiziyo kutamubera mbizi tukakarango tusitani wali achusi muveeko ate komambo nindako wammanzi genda bukaba kaba ekale gubukaba kaba ngimbizi kutama wali kutama mbere kutama ngobere banda karango eko imbizi tisitama nawe kutama ngoti ngimbizi bwegabe mbizi yo mukore bwe embizi akarango zagakuba kwa kutama wano bari mbizi ndenguba karango kare wamona yakora karango kati kwe mbizi atunura kati kukolera mugumu bwagana timulya mbizi kukano ziri poko joyi kati genda kukola bwoti embizi zogenda kukuba karango zifanane mbizi kakati bwengamba ngembizi yabibalala nga mukola bwemu nyokoli mbizi yenini kutame wano bano bantu wala basebo be bakama baffe naye wano zaali meka emonga nkazi endala nga nnumu olindeko embizi zaali zimpulira tizanyenya kiisu tigasinaba kuzigamba abamawulire mugikwata abasajja ono director wa kanuzire ono MC International mubakwata ebifaananyi mubalage kugatali conference bannange embizi zange tizimoola zaalindira eddoboozi lyange neziyoka zitambula kakati mutereere naye embizi eno nga yampaka kera tugitisi mukugirya tugikuba kakumbi ku mutwe tubatemu ng'embizi muleta gakumbi mbizi mutereere kuba karango mugende kuba karango akarango tikanagwa mwe omanye gwe muwagira musiru nnyo temukikiriza okimanyi nti ayinza kutuma enkumi ng'agenda kubakolera akala mukumi ng'atabusi ono mumanyi oba mutabusi wa muto ize mbizi mukutamanya tukuba karango kale kuba karango tugenda mu kinyanya kuba karango embizi emyali saidi eno genabirere nze nkumanya eyo kasamulanga ngawanya abantu bimbalala embizi ziizo nga mutandika kutambula nga munyanya ki indakalinaka karango ka ayo jatawe abantu bimbalala banange embizizi indako abantu bimbalala embizi yiyo naye embizi gwe bwe mwakalaba kuwamba bwe mwakalaba zona tizanyeenya lwakino yenyenya yokka kaiba mulindeko katono naye musirikamu katono nzompita bize matatazala ali wano bamama bali wano batata bali wano tamanyi munonya sente za muwala we yakulya kati mumpe sente eno nkolenga embuzi oyagala muwala wafinjala komambo hati komambo gayingiddewo eno mbizi njere abanyirya naki ukasikakayo abantu bakubizi Nyanya kayingire atukube ekyuma
Kulukuta selecta, kulukuta ningale kaleba. Nina mani, noza kuchiriza ngo nina mani. Nina mani, noza kukakasa ngo nina mani.